mukuona ngati padakali pano adindo agwira bwanji ntchito pogwiritsa ntchito malamulo komanso zinthu zosiyanasiyana pofuna kulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale umene dziko lino padakali pano likumanabe ndi mavuto ambiri kuti lithane nawo zomwe achita relax kwambiri moti panopo tikamanena kuti Malawi ali pamphambano, Malawi ali pamphambano pena pali kumafika unena kuti zimene zizatha Malawi muno za ziphuphu ndi kuba ndalama kumene koko khangati ndi kuti malamulo acha ango akhwefula maudindo. Tereni kuchokera muno mu mzinda wa Lilongwe tili kuno ku Crossroads Hotel komwe mgwirizano wa mabungwe wa National Anti-Corruption Alliance abwera pamodzi ndi kuyitanitsa msonkhano kapena mkumano wa Atolankhni, nkhani yakulu yomwe akufuna akambirane ndi state of corruption in Malawi, kuti kodi dziko lino likuyenda bwanji, kodi nkhani zakatangale mdziko muno tikuthana nazo kapena tipange motani. Ndasile a Charles Kajoloweka amenenso ndi mkulu wa bungwe la YAS omwe ndithu nawonso ali mu mgwirizano omwe wa National Anti-Corruption Alliance kuti atifotokozere ife Malawi kuti kodi kwenikweni chomwe akufuna atifotokozere ndi chani. Tatiye tikhale modzi mwachidule kwenikweni statement yathu ifa National Anti-Corruption Alliance tikufuna kukuziwisani mtundu wa Malawi komanso adindo onse sakukhuzidwa kwathu kwakukulu kwa nkhani yokhuzana ndi corruption Malawi muno. Takhala tikuunika motsatira bwino zonse zimene zikuchitika pa nkhani zokhuzana ndi corruption Malawi muno komanso kunja kwa dziko lino, ndipo ifeyo ngati Malawi tufuna kuitana onse okhuzidwa kuti pakhale chilungamo chenicheni kuonesesa kuti ma department kapena mabungwe amene ayenera kugwira ntchito imeneyi akuigwira bwino mwa ukadaulo wawo mopanda kupanikizika. Kumano chete amene wakhala pa nkhani zina ukudabwisa wina aliyense. Nkhani yoyamba ndi nkhani ya bambo Sattar amene akuzengedwa mlandu ku Mangalande, United Kingdom. Ifeyo ngati anaka tukufuna kuthokoza ndipo ndife osangalala kuboma la United Kingdom kuti sopano a Sattar ayamba kuzengedwa mlandu ku United Kingdom. Tikufuna Amalawi onse aziwe kuti mkulu ameneyi ndi amene amaganiziridwa kuti zakatangale zambiri Malawi muno zimankhuza pogwirizana ndi anthu ena. Ndipo tikupempha boma la Malawi kuti chonde ligwirane manja ndi dziko la United Kingdom kuonesesa kuti anthu onse amene akukhuzidwa pa nkhani imeneyi ya bambo Sattar akuyankha lamulo malingana ndi nkhani kapena court case imene kuchitika ku United Kingdom. Tukufuna onse okhuzidwa andale komanso amalamulo kuno kumuzi kuti chonde onesesani kuti mwatenga gawo loyenerera pogwirana manja ndi dziko la United Kingdom pa nkhani imeneyi. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya chigamulo chokhuzana ndi kampani ya Muli Brothers komanso ifeyo kusangalala ndi chigamulo chimene chabwera pokhuzana ndi nkhani ya Constituency Development Fund. Tufuna tithokoze khoti kuti agwira ntchito yawo moyenerera makamaka pobwera ndi chigamulo choti kampani ya Muli Brothers ibwezere ku boma la Malawi 3 billion Malawi kwacha. Iyi si nkhani yokuti khoti yangolamula koma Malawi tichitenge kuti dziko lapambana, Amalawi ndi amene awina. Ndipo tikuwapempha Attorney General kuti aonesese kuti chigamulo chimenechi chagwira ntchito yake mwansangansanga. Komanso tufuna tithokoze makhoti pa ntchito imene agwira makamaka pokhuzana ndi nkhani ya chigamulo cha Constituency Development Fund. Ali tonse tikuziwa Malawi kuti khoti lalamula kuti thumba limene la chitukuko
lisamaunikiridwe ndi ma MP okha koma libwerere ku makhansolo athu. Tikukhulupirira kuti zimene zachitikazi zibweretsa chikhulupiriro kwa Malawi komanso thumba limene lizigwira ntchito moyenera likapita ku makhansolo athu. Nkhani yachitatu ndi nkhani imene ikukhuza bungwe la Anti-Corruption Bureau ndi nkhani zina zimene zangokhala mwamba sitikudziwa kuti zikuyenda bwanji. Kusowekera kwa ulamulo ku Anti-Corruption Bureau tonse tikudziwa kuti tili ndi acting director general zikutikhuza kwambiri ife anaka. Tikudabwa kuti boma likutenga nthawi ndipo latenga nthawi kuti litiuze ngati mtundu wa Malawi kapena lipange appoint director general. Kusowekera kwa mkulu ameneyi kukubweretsa mbuyo kafukufuku kapenanso kuunikira nkhani za corruption muno Malawi. Komanso mtundu wa Malawi sukudziwa mmene nkhani zingapo zokhuzana ndi corruption zikuyendera Malawi muno. Mwachitsanzo pali nkhani yoti fetereza anagulidwa ku butcher paka pano sitikudziwa kuti zikuti bwanji. Pali nkhani ya magalimoto amene anagulidwa ndi chipani cha UTM paka pano sitikudziwa kuti nkhani imene ili pati. Maso pali nkhani ya bambo Mkaka ndi Sattar imene anapasana galimoto yamba pamwamba kwambiri. Nkhani imene sitikudziwa kuti ili pati. Kodi chete amene akutanthauza chani? Kodi kuchedwesa kubwera pambalambanda nkuuza mtundu wa Malawi pa nkhani zimenezi zikutanthauza chani? Tikukhulupirira kuti Malawi akuyenera kumva chenicheni pa nkhani zimenezi. Kachinayi tikukambanso nkalata imeneyi kuwapempha anzathu amene amathandiza pa chitukuko amene timatchula kuti ma development partners kuti atithandize. Iwowa atithandize kuonetsetsa kuti anthu onse amene zikuwakhuza nkhani za Katangale ayika ndondomeko zokuti asamapeze danga lopita m'mayiko awo ngati kumangalande ndi kwinako kumakasangalala ndi chuma chimene achipeza kuchokera ku corruption. Katundu wawo amene agwira kunjako tikupempha kuti maboma amenewa alande kaye mpaka milandu yawo ithe bwinobwino. Kachinayi tikupempha anzathu aku makhoti judiciary kuti afulumizise nkhani zingapo makamaka imene imakhuzanso iwowo ngati a judiciary. Mtundu wa Malawi ukudziwa bwinobwino kuti pakati apo panali mpungwepungwe mmene bambo Kamangirana abwera poyera kunena nkhani za corruption zimene zimachitika ku judiciary. Kunakhazikitsidwa komiti yoti iunikire nkhani imeneyi koma mpaka pano ripoti sinatuluke. Ndi pakanthawi paja tinakakonda ripoti imene nakabwera mwachangu. Ndipo tiapemphe a Judicial Service Commission kuti nkhani imeneyi auze mtundu wa Malawi kuti ili pati. Aliyense amene ali ogamula malamulo kapena majaji kupatula kuti ndi wamkulu bwanji sali pamwamba pa malamulo. Aliyense ayenera kutsatira lamulo. Kanamba 6 kalata yathu ikufuna kuonesa kusangalala kwathu pa nkhani imene Constitutional Court yanena pokhuzana ndi section 200 imene ayichosa kuti imeneyi sikulemekeza ufulu wa anthu. Tufuna kusangalala chifukwa imapinja anthu akufuna kwabwino amene amafuna kubwera poyera kunena za Katangale ngati mene bambo Joshua Chisambere amapangira kumaso lamulo limene linapinja kuti sopano alichosa. Ichi ndi chinthu chosangalatsa kwambiri chifukwa chikubweretsa ufulu wa anthu a Malawi makamaka onena zinthu poyera mwachoona kuti nkhani za corruption zichoke. Ufulu onena zinthu mwapoyera ndi nsanamira imodzi yayikulu ya demokrasi yathu Malawi muno. Ndipo ife tikusangalala ngati naka kuti Constitutional Court yalamula amene
zakhaliramo. Mutu wina umene ifanaka tabweresa pakalata imeneyi ndi nkhani ya corruption pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Tinakakonda kuti onse amene akupikisana nawo makamaka azipani mu constitution mu manifesto mwawo atiuze kapena ndondomeko zawo zokopera anthu atiuze bwinobwino kuti kodi iwo nkhani ya corruption azayithesa bwanji m'Malawi muno. Iyi isangokhala nkhani yongonena pakamwa, komanso tufuna kutsogoloko kuti azaonetse ndondomeko yokuti iwo afuna kuthanadi ndi mchitidwe umenewu wa Malawi muno. Anthu amene afuna kukavotera asangotengedwa kuti athandize kukhala pa mpando, koma athandizidwe kuti moyo wawo usinthe pothesa mchitidwe wa corruption Malawi muno. Fundo ina imene kalata yathu ikufotokoza ndikupempha kuti pakhale udindo woyenerera posaopsezedwa makamaka kwa nthambi zogwira ntchito zachitetezo zosiyanasiyana. Tikupempha kuti pasakhale kulowelerapo pandale kwina kulikonse makamaka ku Malawi Police Service, ku bungwe lathu lowunikira za ndalama Financial Intelligence Authority, komanso ku Anti-Corruption Bureau. Andale akalowerera kwambiri mmene zikuonekeramu zimabweresa mantha makamaka kogwira ntchito, komanso kwa anthu amene afuna kuperekera umboni. Mabungwe amene akagwira ntchito pawo khamoyima pawo khabwino tiona kuti chilungamo chibwera poyera, koma ndi mmene zikukhaliramu chilungamo chikukanika kutumphuka bwinobwino. Fundo ina mkalatayi ikupempha amene afuna kuyimirira upresident kuti ngati ali ndi chidwi chofuna kuthesa corruption, taona kuti akwana ka ndi 16 ka 15, awabwere poyera ndi kuonesa kuti iwo ndi chani chimene ali nacho. Ngati akwanisa kukapereka 10 million tikukhulupirira kuti iwo ali financially independent, ndoyima okha ndithu mwandi pazachuma, sikuti akalowa pa udindo umenewo azakhaleso iwo otsogolera kuti corruption ipite patsogolo. Choncho tikupempha kuti aonetse katundu amene ali naye asanalowe mboma. Iyi ikhala njira ya umozi yoonesa umunthu ndi udindo wawo ngati anthu amene akufuna kutenga udindo waukulu otsogolera Malawi. Fundo ina imene ili mkalata imeneyi ndi ya nkhani za ndale zofuna kuthana komanso udindo wa anthu pofuna kupanga zionesero. Tufuna kupempha ifeyo ngati naka kuti chonde pakhale mfundo zokhazikika ndipo Amalawi aziwisidwe kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa aliyense amene afuna kupanga chionetsero ndi ufulu wake m'Malawi muno. Ndiye tinakakonda kuti adindo aonetsetse atiuze ife mtundu wa Malawi kodi akupangapo chani chooneka kuti zipolowe zimene zikuwakhuza anthu amene afuna kupanga zionesero mwa ufulu wawo zithe, komanso amene akupanga zimenezi ulamuliro kapena lamulo ugwire ntchito pa iwo mwansangansanga. Ifeyo ngati naka komalizira tikufuna kuwaziwisa adindo kuti Malawi yafika pa mphambano yovuta kwambiri malingana tikatenga nkhani yathu yolimbana ndi corruption. Sitikuziwa kuti tikupita kuti, ndipo atsogoleri aganize mozama mwaluntha ndipo muonesa kuti akutengadi udindo wawo kuthesa mchitidwe umenewu. Ndipo chifukwa chake ife ngati naka tikupempha zinthu izi. 1. A president asabwezereseso mkulu wa public prosecutions DPP pa udindo wake contract yake ikatha. Akulu amene aonesa kuti kagwiridwe kawo ka ntchito
nkodabwitsa ndikozizimusa, ndipo tikupempha kuti contract yawo ikatha paunikiridwe mozama ngati angafune kuwabwezeresa, koma ife ngati tinakakonda kuti mwina tione mkulu wina pa udindo umenewo. A Inspector General ndiso a minister okhuzidwa ku nthambi imene ya zachitetezo alephera kugwira ntchito yawo mmene anthu ambiri anenera, ndipo tinakapempha a president kuti achitepo kanthu. Tikupemphanso a president kuti auyankhule mtundu wa Malawi, ndipo mwina ndi chinthu chimodzi amayembekeza mmene a president amayankhula mbuyo kuti auza mtundu wa Malawi kuti kodi nkhani zija tanena za corruption zangokhala zili pati, ndipo tinakakonda auziwise mtundu wa Malawi kuti kodi nkhani za corruption zimene zimakhuza moyo ya Malawi ili pati. Kachinayi tikupempha kuti pasakhale kuunikira nkhani za corruption mosankha, aliyense apezedwe ndipo ayankhe malinga ndi nkhani yache mmene ilili, osati kusankha kapena kuyang'ana nkhope kapena chipani chimene wapendekera. Tikupemphanso mabungwe akunja ndi maboma akunja kuti anthu amene corruption ikuakhuza chonde musalekerere. Amenewa kunjako onesesani kuti lamulo lagwira ntchito. Ife ngati a National Anti-Corruption Alliance tufuna tikutsimikizireni Malawi kuti sitikubwerera mbuyo, ndipo ifeyo tagwirana manja kuonesetsa kuti chilungamo, kuchita zinthu poyera, komanso kuchita zinthu moona mtima kuchitike, kuti ma department onse amene akugwira ntchito ya zachitetezo komanso chilungamo zibwere pabwino, sitibwerera mbuyo ndipo sititsekedwa pakamwa munjira ina iliyonse. Zikomo kwambiri Chairperson National Anti-Corruption Alliance Bambo Michael Kayasa. Zikomo Chair. Robert kuchokera ku Wide Summit. Ndimangofuna ndi mafunso awiri. Funso loyamba mafuna ndidziwe ngati alliance muli ndi malingaliro ofuna kukumana ndi atsogoleri amenewa amene nkuwasayinisa ma commitment amene angagwiritse ntchito just in case kuti mina asankhidwa khala pa udindo makamaka wa mtsogoleri wa dziko. Funso lachiwiri, mukuona ngati padakali pano adindo agwira bwanji ntchito pogwiritsa ntchito malamulo komanso mina zinthu zosiyanasiyana pofuna kulimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu komanso katangale umene dziko lino padakali pano likumanabe ndi mavuto ambiri kuti lithane nawo. Zikomo kwambiri. Thank you, Robert. I hope that's the only one who has questions, and comrades. Yeah, number one is an appreciation for those observations. It's quite true that our leaders at whatsoever level, they ought to be engaged so that they can commit or recommit themselves to such strategies, and one of them being the fight against corruption. Because honestly, as you and everybody knows, corruption has negatively impacted on the growth and development of our country. You recall, we have always said, and I think previous leaders have said, that 30% of the resources that are allocated, particularly in the field of procurement, it goes into the pockets of individuals. And I think today and other days, civil society, we are actually saying we need to do much more in that field. I think this is not the time of rhetoric. It's the time of action. People are suffering because of corruption. So in short, definitely,
these leaders ought to be engaged, and it would have been important that we had a manifesto that really focuses on how we can, demystify, how we can reduce the incidences of corruption, but particularly by getting those kind of commitments from the leaders, and more so to an individual who have taken over the power. I think that's very fundamental. The second question, if I can attempt also to respond on behalf of colleagues, is that how have we moved so far, particularly with our leaders, in terms of looking at the law that we have amidst the challenges these laws may have. But I think I would say that let us not hide behind the gaps that are in the laws. The laws that we have, the Anti-Corruption Practices Act, and other laws related to illicit financial transfers, and so on and so forth, we ought to have implemented those kind of laws to ensure that we protect the little resources, that are there. It's extremely important. We've already said how pervasive corruption has become in our society, and it's extremely important that we follow the rules and regulations. Unfortunately, I would say, without hiding, that we have not performed according to people's expectation, and it would have been important if we had, raised our socks up. But unfortunately, we have not. And that's why we are saying, as we move into the elections that are coming, I think one of the key factors, and that's the statement has emphatically talked about it, being precise, that as we move into this, we are calling upon Malawians, honestly, to consider those leaders that will fight against corruption, because corruption has negatively impacted on the provision of essential services, be it health sector, education sector, water sector, and any other sector that you can mention of. So, in short, we should have done better. Thank you. Maybe my colleague can add. You want to add something? Anyone to add? Zikongwambiri mafunso ana awiri Robert, munafunsa zoonera kuti kodi malamulo commitments amene tikufuna kuti atsogoleri aonetse, timafuna kuti tionetsetse ulendo uno. Mzisankho zakumbuyomu kumangokhala kuyankhula onena kuti tidzathetsa corruption, tizatani, koma ulendo uno timafuna kuti ma president onse 18 plus kapena amene akuchita declare dimarani mmetsawo aonetse commitment imeneyo. Number 1, atiuze andi chuma chanji, ali ndi katundu wanji, kuti pamenepo zatha nthawi yawo yokhala pa president yo tizafunsa una kodi ndrama zimene zikugwirizana ndi zomwe munachita declare pa nthawi jamapanga kampeni. Tikatero ndetiwonesa una kuti anthu amene wawo ali serious, koma zija zongonena pa nsanja unena kuti ayi ndizathetsa corruption that ndi commitment yomwe taona kuti sinatithandize mbuyomo. Number 2, manena kuti kodi kumbuyoko malamulo athu adindo agwisa ntchito bwanji. Ndinene monenesa unena kuti kuyambirirako tikungoyamba kwambiri zaka 5 zadusazi timuoneka ngati tikhadi serious. Adindo ayinditha mayankhula mwamphamvu, komanso iyayi malamulo tikaona kuti malamulo ali ndi magaps pena pake uperewera, iye kuthamangira ndithu ku parliament kukakonza bwinobwino. Nditaonanso kuti anthu aja amene amaonetsa chidwi amene aja zaka zomalizirazi achita relax kwambiri. Moti panopo tikamanena kuti Malawi ali pamphambano, Malawi ali pamphambano, pena pake kumafika unena kuti zimene zizatha Malawi muno zaziphuphu ndi kuba ndalama kumene koko. Kangati ndi kuti malamulo acha angoakhwefula maudindo ena osasimikiza iyayi, osachita point iyayi, kapena kumachita kuonesa kuti koma ndi kwakhwefuka, koma ndalama zikubeka kwambiri. Titero kunena kuti
dramas malamulo tinawo abwinobwino ngati ndi magaps ochepa kwambiri kuperewera kwawo koma kungwagwisa ntchito malamulo ndi kumene kumupangisa kuti kuba Katangale kupite mtsogolo kwambiri. Tifuna kuti izizi ulendo uno tikamapita kovota tionetsese kuti zimene zizi amalaya kuzizinduka after mvotereyo akhale serious ndithu unena kuti uyu koma zathe zadi chani Katangale ndi kuba for zimene zizabwesa kwambiri chitukuko Malawi muno. Timalizire pompa.